Halo guys, kali ini kita unboxing sebuah paket dari Monqiqi ya guys ya. Monqiqi ini adalah alat impact brands untuk pembuka baut ya guys ya. Katanya ini bagus untuk buka baut CPT motor, baut ban motor, ban mobil katanya sih ya guys ya. Tapi ya kita coba ada dulu guys. Saya belinya di salah satu marketplace ya. Kebetulan lagi diskon ya guys ya. Kita manfaatin aja diskonnya. Kita bongkar lagi ya guys. Apa yang terjadi ya guys ya? Wow, ternyata kena pecah guys. Inilah salah satu problema kalau kita belanja online dengan diskon gede-gede Anda bisa pecah. Ya mudah-mudahan saja tuh ini nggak pecah ya guys. Kita coba bongkar ya guys. Oke. Anjusri ini dia ya guys. Ternyata ya guys di dalamnya ada sebuah guide dan satu buku petunjuk penggunaan dari toolnya ya guys ya. Toolnya ya guys ya, kemudian satu buah impact brands yang bernama Monqiqi ya. Ini pada Cina ya guys ya. Katanya sih 560 Newton meter sih, tapi saya nggak percaya. Ada sebuah baterai juga ya guys ya, sebuah baterai. Kemudian ada sebuah casan seperti biasa. Dikasih ya satu buah kunci sok berempat siling, kunci sok buka ban motor betul nih desi. Lumayan lah guys, ini harga saya peroleh waktu itu sekitar 300 ribuan ya guys ya. Ya maklum lah ya, kita coba dulu seperti apa lah. Dan 300 ribuan ini impact friends ya guys ya. Impact friends ini beda dengan mesin bor drive-nya beda ya guys. Kalau impact mesin bor itu dihentakkan ke dalam ya guys, kita ambil. Kalau impact friends ini hentakan ke kanan dan kiri guys. Jadi bautnya itu dihentak kiri kemudian dihentak kanan. Ketika hentak kiri dia melepaskan dan hentak kanan dia mengunci ya guys. Itu fungsi dan nama impact friends. So ini sangat berguna untuk pekerjaan kita sehari-hari ya guys. Kita tidak perlu lagi datang ke bengkel. Kita coba perbaiki sendiri motor kita. Kita beli part-partnya dan marketplace juga murah ya guys. Belinya di toko-toko official store atau toko yang ulasannya bagus ya guys ya. Biasanya itu barangnya bagus ya. Jangan bagus untuk belanja di online ya guys, sangat bagus. Nah ini barang ini akan saya gunakan untuk buka baut CPT motor saya ya guys ya. Nanti videonya akan saya sediakan cara mengganti sebuah belt dan sebuah CPT dari motor seperti saya. Alatnya sudah saya beli semuanya, tinggal saya ganti guys. Oke guys, and akan saya share video untuk buka CPT-nya guys ya. Sekian dulu dari saya guys.